Ateqarpoq Grønland nuna sermeq ujarillu. Ateqsilaannaat akissarnerugallarnerata nalaaneersuuvoq, tassa Erik Aappalaartup 984-imi Islandip avannaani nunami naggorluttumi Kalaallit Nunaata Kujataanut naggoreqisumut tikinnerata nalaani. Kingornagut eskimuut Canadap avannaaniit kitaanut nunamullu siaruaapput. Taakkua kinguaavi kalaallit Europamiunut akusaasimaqisoq maannakkut tamaani najugaqarput. Nunarsuup immikkoortiterneranut atatillugu Kalaallit Nunaat Amerikamut avannarlermut ilaavoq. Ukiuni kingullerni timmisartoqarnerup ineriartortinneqarneranut atatillugu nuna tamanna sakkutooqarnikkut pingaarutilimmi inissisimalersimavoq. Sorsunnersuit aappaata ingerlaneraniilli USA tamaani mittarfeqalersimavoq. Kalaallit Nunaat naalakkersuinikkut Europamut atavoq. Norgemut ataqqaariarluni Danmarkimut atalersimavoq 1953-imilu tunngaviusumik inatsisit nutarternerisigut Danmarkip ilaatut isigineqalerluni. Avannaarsuani inissisimaneranik nunap ilarujussuani aasakkut seqineq kaaviinnalersarpoq. Ukiukkullu kaperlattarluni. Kalaallit Nunaat 2 millioner kvadratkilometerit sinnerlugit annertussuseqaraluartoq 45.000-it missaannaanni inoqarpoq. Taakkunannga 6.000-it missaanniittut qallunaajullutik tikisitat. Nunap qanoq isigineqarneranut silaannaata pissusaa aalajangiisuuvoq, taamaammallu kinguarsimasutut taaneqarneranut peqqutaaqataalluni. Qimusseq ukiukkut nunap ilarujussuani suli kisiartaalluni angallataavoq. Pitsaasumik attaveqaasiorniarneq ajornakusooqaaq, tassami illoqarfimmiit illoqarfimmut angalaneq imaannartigut silaannakkulluunniit pisarpoq. Ukiup ilarujussua sikusimasarmat umiartorfiusinnaaneq ajorpoq. Silalu ajorpallaaraangat Kalaallit Nunaanni helikopterit sisamaasut timmisinnaaneq ajorput. Aajuna Tunumi illoqarfiit ilaat piterarnerata kingorna. Silaannaap pissusaa pissusaavoq ilungersuullugu nalilersugassaq. Allaat aperisariaqalersinnaalluni Kalaallit Nunaanni inoqarsinnaava inoqartariaqarpaluunniit. Nuna nammineq inuussutissarsiutinik kalaallit inuulluarniuteqarnermik maannakkut atulersimasaannut pinngitsoorsinnaaleraluttuinnagassaannullu naammattunik peqarnerpa? Ullumikkut kalaaleq qanga inuunerup ukiullu moderniusut akornanni avissimasutut ippoq. Green tangerine, want some more? I keep on drinking. Inuisa amerlanersaat ukiut 50 matuma siornagut sinerissami siaruaasimallutik piniarnermik inuuniuteqarsimapput. Kalaallit Nunaanni suli piniartoqarpoq, silalli pissusaa allanngoqqippoq, ima kissarnerulerpoq, puisit nunap kujasinnerusortaani peerupput, taamaalillunili piniartutut inuussutissarsiornermi aallaaviit. Aamma avannaani piniartutut inuussutissarsiorneq ajornartorsiorfiuvoq, atuartitaaneq nutaajusoq piniartutut inuunermut naleqqussagaanngimmat meeqqat inuussutissarsiut taanna takornartarilerpaat. Innuttaasut ilarpassuit illoqarfinnut nutsertariaqalersimapput, kulturi piniartuunermi tunngaveqartoq tammariartorpoq, illoqarfinnilu inuunermik europamiorpalaartumik taarserneqarluni. Innuttaasut amerliartupiloortillugit inuussutissarsiutinik nutaanik pilersitsinissaq pisariaqalersimavoq. Peqatigitillugulu kalaallit pigissaarnermut peqataarusunnerat annertusivoq aningaasarsiornikkullu naligissitaanernissartik piumasaralugu. Tamanna nunap annertoqisumik ineriartortinneqalernerani kinguneqarpoq, aalisarnermik inuussutissarsiornermik toqqammavilerlugu. Ikaarsaariarnerup sivikinnerpaamik ingerlanneqarnissaa anguniarlugu aammalu inuuniarnikkut peqqinnissakkullu pissutsit pitsaanngitsut piaarnerpaamik iluarsinneqarnissaa anguniarlugu ineriartortitsineq sukkaqisumik ingerlanneqarsimavoq. Tikisitaannangajaat sulisorineqarsimapput, taamaammat kalaaleq inuiaqatigiinni ineriartortuni nammineq peqataaffiginngisamini takornartatut imminut isigilerpoq. Peqatigitillugu inuit marloriaatinngorsimapput, meeqqat 50 procentii sinnillit 15-it inorlugit ukioqarput, qanga meeqqat ataatsimoorullutik paarineqartarsimapput. Ileqqutoqaq ingerlatiinnarneqarpoq, tamatumali kinguneraa meeqqat ilarpassui iluamik nakkutigineqaratik tarfiinnalersimanerat. Aalisarnermik inuussutissarsiorneq pingaarnersanngorpoq, ukiunili kingullerni aatsaat kilisaatit avataasiutit atorneqaleriartulerput. Aasakkut aasivissiartortarnermik ileqqutoqaq tamaanngaanniillu aalisariartarneq suli atorneqarpoq. Aajuku ammassannik juunip qaammataani amerlasoorsuullutik sissamut tulattartunik qaloortut. Kangerlunni aalisarneq kalaallinut mikisunik angallatilinnut ilaqutariinnermillu pingaartitsisunut naleqqunnerpaajugaluarpoq. Ullorpassuit mulunissaq kajungerineqarpallaanngilaq. Saarullinniarneq pingaarnerpaasimavoq, ukiunili kingullerni kapisillit kinguppaallu aamma pingaaruteqarnerujartuinnarput. Imaq nillerneruleqqissimavoq, saarulliit avalannerusimapput, taamaammat avataasiutit pisariaqartinneqalerput. Avataaniipput kilisaassuit nunanit allaneersut, taakkua Kalaallit Nunaanni pisarineqarsinnaasut 90 procentii pisarisarpaat. Aalisartut nunaanni allaneersut aamma ajoqutaasarput, tassami kapisillit qassutinik tissukartittakkanik pisarisarmatigit. Taakkuinnaanngitsut aammali apparpassuit timmiarpassuillu allat kalaallinit nerisarineqarluartut. Kalaallit Nunaanni piniapilunneq nunani allanittaaq taamaattunik piniaqqusaajunnaarnissamik inerteqqutaalernissamik piumasaqartunut tunniuppoq. Kalaallit Nunaata landsrådiata inerteqquteqalersinnaaneq tapersersorpaat, tamatumali qallunaanut inerteqquteqalernissamut akerliusunut atortorissaarlutik Kalaallit Nunaanni kapisillinniartartunut illuatungiliupput. Pissutsit taamaannerannut pitsaanerulersitsimanngilaq qallunaat aalisarnermut ministeriat aamma Kalaallit Nunaannut ministeriusimammat. Aalisarneq kinguneranillu suliffissuaqarneq ajutuussagaluarpat pissutsit Kalaallit Nunaannut ajunaarnerujussuusussaapput, tassami allanik inuussutissarsiorsinnaaneq periarfissakeqimmat. Suliffissuaqarfiit akisoqisut maannakkut 30 procentiinnarmik ingerlapput, kalaallillu ikittuinnaat aalisartunngorusullutik. Hvad skal du lave, når du er færdig med skolen? Sømand. Sømand? Ja. Nå. Hvad vil det sige? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej. Skal du være styrmand? Immaqa. Hvad med fisker? Naluara. Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej. Hvad skal du være, når du er færdig med skolen? Rørlægger. Rørlægger? Hvad skal du være, når du er færdig? Butik. En butik. Hvad med fiskeriet? Det har jeg ikke tænkt på. Hvad skal du lave, når du er færdig med skolen? Kontormand. En gang til. Kontormand. Kontormand. Kunne du tænke dig at komme ud og fiske? Nej. Kunne du tænke dig at komme ud og fiske? Nej. Hvad skal du lave? Jeg skal arbejde i KGH butik. I KGH's butik? Kontormand. Ikke fiskeri? Nej. Hvorfor ikke? For der er ikke så mange fisk nu. Altså torsk. Der er ikke så mange torsk? Nej. Hvis nu der kom torsk, ville du så være det? Det ved jeg ikke. Det har jeg ikke tænkt på. Kunne du tænke dig at komme på fiskfabrikken? Hvad? Ja. Nej. Hvad siger du? Kunne du tænke dig at komme på fiskfabrikken? Ja. Hvad skal du lave, når du er færdig her? Sygeplejerske. Sygeplejerske. Og hvad skal du være? Jeg skal være i børnehave. I børnehave. Hvad med fiskefabrikken? Nej. Og hvad siger du? Fiskefabrik. Skal du på fiskefabrikken? Ja. Nå. Kalaallit Nunaata Kujataani savaateqarneq annertuneruleqqissinnaagunanngitsoq ingerlanneqarpoq. Saamit nunaanniit tuttut nujuitsut eqqunneqarsimapput, ullumikkulli tuttuuteqarfik annertunerusumik ingerlatsisoq ataasiinnaavoq. Siunissami isumalluutit annersaat tassaavoq aatsitassarsiorneq, ullumikkut nalertuunik nassaartoqaraluartoq piiarneqarnissaat akisuallaarsimapput. Aatsitassarsiorfiit annersaat Qullissani Amarutissiorfik piiarnera akisuallaalermat matuneqartussanngorpoq, Issittumi allanisulli uuliami nassaartoqarnissaa neriuutigineqarpoq. Nunamullu piginnittussaaneq oqallissutaalereerluni qallunaat naalagaaffiata imaluunniit kalaallip tassani najugaqartup. Eqqumiitsuliorneq aamma annertunerusumik aallunneqarsinnaagaluartoq inuussutissarsiutivittut ingerlanneqarsinnaagunanngilaq. Takornariartitsinerli periarfissaalluarunarpoq. Hotelinik sanaartorneq aallarnisarneqalereerpoq. Ukioq mannalu Kalaallit Nunaannut angalatissinissaq arlallit aaqqissuunneqarsimallutik. Pinngortitamik assigiinngeqisumik kuuppassuarni eqalunniarusuttunut imaluunniit inuunermit puullaaqqinartumit qimagulluni eqqissisimaarusuttunit periarfissat ikittuugunanngikkaluarput, mannalu nunarsuaq. Periarfissarsiornermi peqatigitillugu sermersuaq tuniniarneqalersimavoq, sermeq mingutsinneqanngitsoq ukiunik 5000-inik pisoqaassusilik. Whisky aamma Kalaallit Nunaannut anngussimavoq. Kitaata sineriaani illoqarfinni sikuneq ajortunik taasani sisamaasuni inuit eqiteriussimasut ima amerlatigilersimapput suliffissaqarniarnikkut inuuniarnikkullu ajornartorsiutinik allanik kinguneqarsimalluni. Taakkunani ajornartorsiutit inunnik isumaginninnermut ikiortit ikiorsiulliit kalaallinut namminernut aaqqitsinniarneqarput, aajuna Tunumiit nuuttoq oqaloqatigineqartoq. Aamma ulloqeqqani tappikannerisartussaavoq taavalu ualikkut tallimanik suleriaraangamik asartussaavoq. Allap oqaatigaa. De fleste tilpasser sig udmærket. Der er naturligvis et par stykker, der mener, at de skal få det hele gratis. Og der er det, jeg mener, at man har sommetider gjort det lidt mere dramatisk, end det var med tilflytterspørgsmålet. Fordi der er jo altid nogen, der misforstår og tror, ja, vi får både det ene og det andet. For man må ikke tage menneskers evne til at klare sig selv fra den ved at hjælpe dem for meget. Ineriartornerli allatigut siuariarfiusimavoq, inuit peqqinnerulerput atuarissaarnerulerlutik qaammarsagaanerulerlutillu. Oqaatiginiarneqartarpoq kalaallit tamarluinnaasa Danmarkimut nuutikkaanni ajornannginnerullunilu pitsaanerussannginnersoq, taakkuli kissaatiginerpaat. Det kommer meget an på, hvem det er. Måske lærerne vel, fordi, altså, dem, der kan beherske dansk, de vil, men alle de andre, de vil ikke, eller de kan ikke, fordi de ikke kan sproget. Den uddannede del af befolkningen, der vil emigrere. Og når den uddannede del af befolkningen emigrerer, så bliver der en befolkning, hvor den uddannede del er væk. Hvad skal man så gøre? Og jeg synes heller ikke, det vil være en god idé, hvis man tilbød grønlænderne om at flytte til Danmark, emigrere til Danmark i stedet for. Fordi det vil jo være det samme, hvis man sagde, vi vil gerne gøre grønlænderne til danskere, ikke? Det er ligesom, man vil gøre to folk til et folk. Og det synes jeg ikke, at man skal. Fordi realiteten er jo, at vi er to folk, ikke? To forskellige folk med to vidt forskellige sprog og kultur. Grønlandsrådet kalaallit qallunaallu politikerisa akornanni isumasioqatigiiffiuvoq. Ilaatigut inuusuttut periarfissaannik naliliniarfiusoq. Allattoqarfiata Kalaallit Nunaata 1985 tikillugu pilersaarusiornera naammasseqqammerpaat. Pisortaata Claus Bornemannip qallunaat allattoqarfiata Kalaallit Nunaanni pissutsit pillugit naliliinera saqqummiuppaa. I de 20 år, der er gået siden reformperioden startede, er den grønlandske befolkning Nutarterineq aallartimmalli kalaallit innuttaasut marloriaatinngorsimapput, maannakkut 45.000-it missaanniilerlutik. Inuuniarnikkut pissutsit pitsanngoriarsimaqaat, atuarfiit pitsanngoriarsimapput, pissutsit inuiaqatigiinnut tunngassuteqartut tamarmik siuariarfiusimapput. Oqarsinnaavugullu kommissionit siulliit anguniagaasa amerlanersaat anguneqarsimasut. Ajornartorsiutaavorlu inuuniarnikkut pitsannguutit maannakkut anguneqarsimasut sulilu pitsanngoriartortut Kalaallit Nunaata inuussutissarsiornikkut siunissami naammassisinnaassanerai. Inuussutissarsiornerup naalagaaffimmiit apiiffigineqartarluniluunniit inuit amerligaluttuinnartut suliffissaqartissinnaassanerai. Isumalluarnartoqarpallaanngilaq. Aalisarneq ingerlanerliorpoq, silaannaap pissusaa allanngoriartorpoq, killeqanngitsumillu aalisartuarsinnaaneq aamma apeqqutaalluni. Aatsitassarsiorsinnaaneq takornariartitsinerlu inuussutissarsiutissatut nutaatut suli ilisimasaqarfigivallaanngilagut. Inuilli amerliartupiloornerat unikaallalerunarpoq. Spiralimik atuinerulersimanerup kinguneranik inunngortartut ikiliartulersimapput. Qangaanerusumullu naleqqiullugu 1985-imi inuit amerleriaataat annikinnerussangatinneqarpoq. 55.000-it missaanniilersimanissaat naatsorsuutigineqarluni. Pilersaarutit ullumikkut pigineqartut malillugit tamarmik suliffissaqarsinnaanissaat naatsorsuutigaarput. Taamaattoqassappalli Kalaallit Nunaata naalagaaffimmit tapiiffigineqartarnerata ingerlaannarnissaa pisariaqarpoq. Taamaassappalli aamma aalisarnerup ajutuunnginnissaa naatsorsuutigisariaqarpoq qulakkeersinnaanatiguli, ajornartorsiorneqalissagaluarpalli aqqutissaq una naatsorsuutigisariaqalersinnaavarput, tassa kalaallit amerligaluttuinnartut Danmarkimut ingerlalluarnerusumut suliffissarsinissamullu periarfissagissaarnerusumut nutsilersinnaanissaat. Ukiut ingerlanerini anguniakkat anguneqanngitsoorsimasut ilagaat kalaallit sunut tamanut peqataatinneqarnissaannut tunngasoq. Tamannalu ajornartorsiutinik annertuunik pilersitsimavoq. Taamaattumik ukiuni tulliuttuni 15-ini pilersaarutit pingaarnersarilerpaat kalaallit sutigut tamatigut peqataanerulernissaat. Taamatut iliortoqarsinnaavoq ilaatigut kommunit namminersornerulersinnerisigut akileraarusersuinikkut inuussutissarsiutitigut ilinniartitaanerup ineriartortittuarnissaani innuttaasut akuunerulersinnerisigut sukummisumillu paasitsiniaanikkut, aamma piginneqatigiiffiit piukkunnarluartuupput. Kalaallit Nunaata Danmarkimut ilaanissaa imaluunniit namminersornerulernissaa ullutsinni assorsuaq oqallisaavoq. Qallunaat naalagaffiata ukiumut halv milliardi sinnerlugit Kalaallit Nunaannut atortarpai. Qallunaat 6000-iusut tamaani najugaqartut immikkut ilisimasalittut isigineqarlutik kalaallinit akissarsiaqqortunerupput. Niuertarfiit pingaarnerit tigummivaat atorfinni qaffasinnerpaaniipput. Aningaasallu Kalaallit Nunaannukartut ilarujussuini tigusisuullutik. Taamaammat kalaallit misigisimapput taakku aqutsisuusut. Nunatsinni seminariap atuinnarneqarnissaa. Vi fortsætter debatten. Kalaallit marluk qallunaat Inatsisartuuni ilaasortaapput, landsrådeqarlunilu kalaallinik 15-inik nuna tamakkerlugu qinikkanik ilaasortalimmik. Landsrådili siunnersuinermik ingerlatsiviuvoq. Ilaasortaasut qallunaanut qanittuupput ataatsimuulernissamullu tapersersuisuullutik. Qallunaatut inissisimasuummata kalaallinullu pigissaarnerusunut ilaallutik inuusuttortaminnik sakkortuumik isorineqarput. Men jeg synes faktisk, at der er en masse ting, som ikke bliver taget hensyn til i Grønlands udvikling. Der er en hel masse grønlandske interesser, som ikke bliver taget hensyn til. Det er måske ikke så mærkeligt, når man tænker på, at den udvikling, der har været i Grønland, stort set har været planlagt og udført af danskere med dansk opdragelse, dansk opvækst, dansk uddannelse og dansk baggrund i det hele taget. Både dig og de planlæggere, der arbejder med problemerne til daglig. Qallunaat tikisitat kalaallinik taarserneqartarneri ilinniarnikkut ajornartorsiutinik, oqaatsinik ajornartorsiuteqarnermi aallaaveqartumik aporfeqartarsimavoq. Og så kigger vi alle sammen over på tavlen her. Dubia, hvad er det? Kan du snakke lidt højere? Det er en. Hvad har Ole? Ole har en åre. Ole sidder i en båd. Ole skal ro. Og nu skal vi synge en sang, og vi skal ud at ro. Ja, det er altså virkelig så, ja. Ukiut 100 kingulliit Kalaallit Nunaanni atuarsinnaanngitsortaqaranilu allassinnaanngitsortaqarsimagaluartut kalaallit 10 procentiinnaasa kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorluarsinnaavaat. Oqaatsit ilinniarnissamut sumulluunniit aallaaviupput. Atuakkanik ilinniartitsissutinik kalaallisuunik soqanngingajappoq, aliikkutassiallu 200-innaallutik. Qaffasinnerusumik ilinniagaqarnerit tamarmik Qallunaat Nunaanni pisarput, tappavaniipput kalaallit inuusuttut arlallit. Akizziaq, hvordan ser du som ung grønlænder på situationen i Grønland i dag? Ja, jeg vil først nævne den tekniske udvikling. Kalaallit Nunaanni teknikkikkut ineriartorneq taaqqaassagukku isumaqarpunga qallunaat piffissaq taamak sivikitsigisoq atorlugu Kalaallit Nunaannik teknikkikkut sukkaqisumik ineriartortitsinissamut sunniuteqarluarsimasut. Taamaaliornermini inuk, tassa kalaaleq, qarsupiinnarsimavaat. Ineriartornerlu qiviaqqaassagaanni uagut kalaaliusugut kalaaleq eqqarsaatigeqqaartarparput, oqarluta uagummi qanoq iliussaagut. Er det noget, der kan rettes på i dag? Man kan i hvert fald prøve at rette op. Og jeg vil gerne i dette forbindelse nævne to ting. Det er Iluarsiiniarisoqarsinnaavoq, marluk taasinnaavakka. Tassa akissarsiat tungaasigut ajornartorsiutit Naalakkersuisut politikkiattut namminersortumik ingerlatsinermut attuumalluinnartuusut taavalu aamma ilinniagaqarneq. Akissarsianut tunngatillugu isumaqarpunga kalaallit tamarmik akisussaassuseqaqatigiittariaqartut. Tassa Kalaallit Nunaanni piumasaqaatigineqartut aallaaviusariaqarlutik. Ilinniarluarsimasuugunik Danmarkimilu najugaqartuusimagaluarunik kalaallisut allatulli akissarsiaqartariaqarput. Aamma tikisitatut inissisimaneq naliliiffigeqqittariaqarpoq. Tikisitaaneq sunaava? Ilaasa immikkut ilisimasalittut taasarpaat, uagulli arlalitsigut nalornissutigisarparput. Ajornartorsiut tamanna sukumiinerusumik nalileqqinniagassaraarput. Og så vil vi gerne have en nøjere omvurdering af det hele problematikken. Altså, det at være ekspert er ikke bare at være udsendt fra Danmark. Aap, immikkut ilisimasaqartuuneq imaappoq nunagisami pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq nunallu najukkap periarfissarititaanik ilisimaarinniarluartoq. Nunami pinngortitami minnerunngitsumillu innuttaasuni innuttaasut eqqarsartaasaat inooriaasiallu. Immikkut ilisimasaqartuussuseq tassaavoq inuk kalaaleq kinaasoq ilisimassallugu. Ilinniagaqarnermi? Aap, Kalaallit Nunaanni første klassimiit qallunaatuinnaq atuartitsinermik misiliinerup aallartinneraniit ukiut qulinngulerput. Ukiualunnguit ingerlalerinnaanni kalaallit ilinniartussusaasa qaffassarniarnissaa siunertaagaluarpoq. Realimili soraarummeertartut procentinngorlugu ukiukkaartumik soraarummeertartut takutippaat 1 procentip missaannaani pitsanngoriarsimasoq. Tamannalu taamanikkut neriuutigisanut naleqqiullugu assorsuaq pakatsinarsimavoq. Peqqutaagunarpoq kalaaliaqqat allat oqaasiinik paasinngisaminnik aallartittarmata ilinniartitsisumillu oqaloqatigisinnaanngisaminnik ilinniartitsisoqartinneqartarlutik. Tamanna kalaaliusutut sakkortuumik pingaartorujussuartullu uparuarusuppara. Påpege det meget kraftigt og noget væsentligt. Tassa kalaallit oqaasii aallarniutaassapput. Oqaatsit meeqqap sapinngisai aallarniutaassapput, tassa kalaallit oqaasii. Taamaattariaqarpoq nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit. Tassami allani meeqqap nammineq oqaasii atorlugit atualerlaanik atuartitsineq ingerlanneqartarpoq. Taamaalilluni meeqqap eqqarsaatersorsinnaanera takorluuisinnaassusialu nammineq oqaasii atorlugit ineriartortinneqarsinnaammat. Isumaqarpit tassa kalaallit Kalaallit Nunaanniiginnarsinnaassasuut? Aap, naatsumik oqaatigilluinnassavara tappavani inoqartuaannartussaavoq. Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiit modernimik inuuneqarsinnaappat? Vi har stadigvæk det ønske. Taamaalisinnaanissaa suli kissaatigaarput. Ilaat takorluugaannartut oqassagaluarput. Aqqutissalli allaanerusut atorniartariaqarput. Qallunaat ileqqui aqqutaallu assiliinnassallugit iluaqutaasinnaanngilaq. Nuna allarluinnaavoq, taassumalu tunniussinnaasai atorlugit allatigut periarfissarsiortariaqarpoq. Qanittukkut Folketingimi annertuumik oqallittoqarpoq. Iluaqutaassava? Ja, for det første vil jeg ikke kalde det for stor folketingsdebat, for det er jo kun en brøkdel af folketingsmedlemmerne, der er til Tassa siullermik oqallinneq annertunngeqaaq, tassami Folketingimi ilaasortat ikittuarannaat kisimik najuupput. Tusarnaartunut ilaavunga, ulloq taanna Folketingip soqutiginninngissusianut assut pakatsigunga. Ajunngitsorpassuit saqqummiunneqarput. Piviusunngortinneqarsinnaanissaanut Folketingip Kalaallit Nunaannut qanoq soqutiginnitsiginera apeqqutaassaaq. Kalaallit namminneq iliuuseqarsinnaappat? Iliuuseqarsinnaavugut, kisianni suleqatigiinnissaq nammaqatigiinnissarlu pisariaqarput. Tamannali amigaatigisarparput. Ilaatigut akissarsiat aammalu Danmarkip Kalaallit Nunaatalu akornanni angerlarsimaffeqanngitsutut uteqattaartuarneq pissutigalugu. Tamanna ineriartortitsinermi equngassuteqalersitsillunilu ajornartorsiortitsivoq. Sumiikkusunneruit? Soorunami Kalaallit Nunaanniikkusunneruunga. Tamanna eqqarsaatigiuaannarsimavara. Kalaaleq isumalluartuuvoq, immaqalu taassumarpiaq aap tassa nikallujuissusiata inuunermullu nuannarinissusiata piffissat nutaat atuutilerfianni artornarsinnaasumi qaangiisissinnaassavaa.